Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv dab laug nkawd tuaj ua zaub rau sab Pham Kiaub tim no, sab Tiaj Nqeeb tim no na. Ces dej nyab tag lawv muab txiav los tau ib kaum tsev, ib tsev nkaus na. Ces hlais tsis tag, tes tsis tag ces hmo no thiaj li tau hu peb cov nyob sab tim zos tuaj pab na. Xws li cov no yom, cov tes tas na. Muab cov tau, muab cov nplooj laus pov tau ua tshuaj pawg nyob rau cov no. Cov nplooj laus tes tau lawm los tseem ntau tshaj cov tsis tau tes no na. Ntim ua hnab li no na. Ib hnab no yog ib mwj, ib hnab ib mwj, ib mwj no yog ntim ua 12 lus nyob rau. Tus no yog tij laug Saum Luj na. Tij laug no. Cov no muab tes tag na, muab tes phaub tes tag. Ntau npaum li no na. Ntau npaum no. Cov no na, tsis tsaus ntuj lawm. Tsaus ntuj ces peb tuaj tes na. Peb neeg coob npaum li no na, pab tus dab laug nkawd tes zaub, them zaub tag kis coj mus na. Dab laug yog tus no na. Tus no yog dab laug cov neej tsa, dab laug niam tais yawm txiv na. Them zaub ntau tiag tiag, tau 50 tawm mwj lawm na. Neeg coob li coob na. Tod tod na, tus dab laug cov neej tsa, dab laug niam tais yawm txiv tuaj sib pab them yom. Zaub mom tas na. Coj los cia hauv tsev tsam tus ev. Cov no yog cov ntim tau na. Cov ntim tau muaj 50 tawm mwj lawm na qhov no na. Cov no ntim tau li no yuav xa lawm pem thaj caum na cov no na. Cov no tab tom khaws ntim, tab tom khaws ntim. Ntim ib hnab 50, ntim ib hnab 12 mwj, ib hnab 12 mwj na. Koj mas them ib hau tawm mas thiaj haum. Cov no mas cov nploos zaub laus. Cov nploos zaub laus tau tsheej pawg li no na. Cov nploos zaub laus no yog muab ntim hnab tej zaum tsuas tau ntau tshaj cov nploos zaub mos peb tshem tau cov hau zaub no na. Zaub mos kawg li na. Saib na, nploos zaub tawm tag. Ces tam sim no ho rov qab nqa cov hnab zaub tso hauv tsev dua na. Pab ib pliag kom lawv sawv kom tau kev zog tso dab ntxawg. Ntim hnab zaub puv tsev tag nrho li lawm na. Tag kis ces hais kom tsheb tuaj thauj lawm xwb na. Kom tsheb tuaj thauj cov hnab zaub no. Cov zaub no 12000 phav xwb no na. 12000 phav. Pheej yig kawg nkaus li thiab. 102 xees. 12 lus nyob hauv na, ib hnab no 10000 na. Nqa tag nrho na, nqa tag nrho coj los tso hauv tsev puv nkaus li no lawm. Ces tam sim no lig lig lawm na, 12 moos ib tag hmo lawm na. Ntsej cov zaub no rov qab puv tsev tag ces peb yuav mus pw lawm na. Zaub puv tsev nkaus yom. Cov ntim tag los twb ntim tag, ho cov ntim tsis tau tag los tseem tshuav ib pawg loj tim no na. Pawg no na, pawg tsis tau ntim na, ib pawg loj loj nkaus na.